Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah alladzi jama'na wa iyyakum fi hadzal musalla al-mubarak. Walhamdulillah alladzi manna 'alaina wa 'alaikum bi ni'matil imani wal islami was sihhati wal afiyah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa busyra lil mu'minin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa 'azzim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan hidayah dan inayah Allah tentunya, serta takdir kuasanya jualah kita sama-sama dihadirkan, diringankan langkah kaki kita untuk berkumpul di musholla yang penuh berkat ini, mentakzimkan, memperingati, mengagungkan akan satu peristiwa yang sangat agung terjadi bagi manusia yang paling agung, yang diizinkan oleh Tuhan yang Maha Agung, yaitu peristiwa Al-Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga yang kita muliakan, kita hormati para habaib, wabil khusus tetuha kita Habib Idrus bin Zain Belpegih, Habib Agil bin Ali Ba'bud, dan semua para habaib yang lainnya, tetuha-tetuha masyarakat, pembakal, RT, camat, teman ada kada binanya Allah. Dan semua yang hadir di sini, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya insyaallah mendapatkan keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengutus Nabi Muhammad sebagai kekasihnya, sehingga Allah berikan satu hadiah yang sangat besar, satu hadiah yang tidak diberikan kepada manusia lain, baik mereka nabi ataupun rasul, kecuali kepada nabi kita Nabi Muhammad SAW. Apa itu? Diperjalankannya Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa naik ke lapisan langit, nang akhirnya berjumpa langsung dengan Allah Ta'ala. Nah ini hadiah. Nang kayak Kori misalnya 4 musabakah, bisa lah 4 musabakah biar tingkat kabupaten kah, provinsi kah, kecamatan kah, RT kah, atau RW kah. Menang misalnya, anggap tingkat kabupaten menang. Ini para musabakah ya lah di Matapura kalau kena nanya nah. Menang umpamanya, uja bupati kaina ikam kubari hadiah. Apa hadiahnya bupati? Ikam aku perjalankan dari Martapura ke Masjidil Haram, dari Masjidil Haram ke Masjid Haram Nabawi. Artinya umrah, artinya umrah. Siapa yang memperjalankan? Bupati. Pakai duit sidin atau pakai duit nang kabupaten juga. Coba bupati ini duit anggaran juga pakainya, ada mau nang ada maunya duit anggaran juga, ada anggarannya. Memberi buan kampung ada anggarannya tuh nah. Ada nang duit nang gaji sidin enggak ada, tersisit ya kah, tersisit. Untung bupatinya ada, tapi sedikit bepandir ya. Pembakalnya ada papaman aja pembakalnya. Ini papadan kita aja. Mana pembakal? Kenapa di belakang pembakal di belakang? Kau aja bakal aja sedikit bakalnya. Alhamdulillah. Nah, jadi yang kita hormati pembakal kita aja. Siapa ngaran pian pembakal? Nah itu toh, alhamdulillah. Ini bila mau pembakal hadir di acara nang kaya ini, insya Allah bila mencalon jadi pulang. Apalagi ini kan 10 tahun dadangaran. Ya kan bakal berjalan 10 tahun. 12 kah? Oh 8 ya. 8 kali 2 berapa? 16. Nah kadakab ya. Awa pokokos dapur. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Muhammad adalah diperjalankan sidin dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jibril datang dikawani oleh Israfil, dalam kitab itu dikisahkan, dipadahakan, ya Rasulullah, ulun disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala
supaya pian menghadap ke hadirat Allah. Nang mana Allah ini kadang memiliki tempat, kada bertempat, kada tentu lawan zaman dan waktu. Kenapa? Itulah kisahnya, supaya taparak lawan akal kita. Iya kah? Allah tidak bertempat, Allah tidak memerlukan terhadap waktu dan zaman. Cuma itulah kisahnya nang dikisahkan Al-Quran. Supaya kenapa? Supaya taparak lawan akal kita nang handap ini. Karena akal kita ini handap. Puja Tuhan, khuliqal insanu dha'ifa. Diciptakan manusia ini akalnya tuh handap, lemah. Manusia boleh memender nikmat Tuhan, tapi diharamkan memender zat Tuhan. Kenapa? Karena memang tidak ada perintah. Jam Nabi nilai melihat langsung peribahasanya lawan zat Allah nang maha indah, nang maha elok, nang maha bungas. Bulik dari Isra Mi'raj kada ada sidin mengesahkan artinya sahabat kuai zat Tuhan tuh nang kayak ini, atau tangannya nang kayak ini, hidungnya nang kayak ini, kada ada. Mukhalafatuhu lil hawadis. Memang tidak ada perintah. Kalau pang di warung kopi nah sambil bercongkong ya karena bubuhannya aja kada boleh. Salah-salah murtad. Salah-salah itu kada boleh. Karena tidak boleh. Ujar Nabi Muhammad SAW dalam satu hadisnya, innakum lan taqdiru haqqa qadri. Sesungguhnya kalian tidak akan mampu dan tidak akan sampai apabila kalian memender zat Allah nang kaya apa. Wallahu a'lam, kada tahu kita. Tapi amun disuruh memender nikmat, ayo pander. Wa in ta'udu nikmatallah la tuhsuha. Bila kalian pender nikmat Tuhan supaya kalian bisa syukur, itu bagus. Dan ketahuilah nikmat Tuhan kada kehitungan. Apalagi di sini padang durian ulun lihat merokeh harganya, dia tinggi harganya. Itu nikmat bagi bubuhan pian. Kawa membagi dapur nang bunga-bungkas tuh ya. Nah itu tah luar biasa. Hendak mengambil kendaraan hanya kawa berkat anugerah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka durian ini termasuk buah nang paling larang pian. Ada nang 1 juta harganya. Tahu di sini paling larang berapa? Kada tahu jualan. Berapa pembakal? Adakah di survei di anak di desa? Iya kah? Ada nangarannya Satria aja, iya kah? Halus saja barangnya, cuma dasar harat pian. Halus cuma harat rasanya, ada senang lain. Bisa dikira pembakal siapa nang paujan kah? Ini Satria pipa aja. Nah ini gadok pipa aja, nyeganal jadi gadok. Nah nang ini kehit pipa, nang ini napa-napa kah? Dirasain nang gana. Sekalinya desa harat nang halus ini Satria pipa aja. Kayaknya dapat kendaraan Satria aja bahari itu. Cuma kontesnya kada ada lagi nah. Kada ada lagi, ya kan bakal kada ada lagi lah kontes durian. Paman Birin tinggalam sudah kabarnya. Ya kada ada lagi ya. Ya Paman Birin nang katuju nang ke sini ke situ ya Allah. Mudah dapat rahmat Tuhan Paman Birin. Kesian bila ulun tola diundang orang pian kanang tujuh karantau bujur, karantau balau. Ingat lawan Paman Birin. Kenapa jalan ning ini sidin nang manuakan, nang memperjuangkan perjuangan. Nah itu kan diperjuangkan sidin sehingga jadilah nang ngarannya tengah hutan nang kayak tengah kota. Kalah jalan wadah ulun di sekumpul pintu air gitu pian. Lubaknya kada kehitungan. Kada kehitungan lubak nang rusaknya itu kada kehitungan. Saking banyak padadam kota toh. Diundang orang karantau bujur, karantau balai, jalannya terabang aja lagi kada motor nang ini nah. Saking nyamannya gitu biar. Berkat siapa? Paman Birin. Kada gampangan. Makanya bila sidin meninggal karena kita haulih. Kita kirim Al-Fatihah surah Yasin. Karena jasa sidin banyak ya kah? Amun nang masalah sidin tuh urusan ini kan menggaduhi kita mainnya. Jadi pimpinan itu amun ada karyanya itu dikenang masyarakat, amun ada karyanya. Nah, buhannya bahari mulai pinggir jalan ini nah sampai ke Padang ini pembakal bahari nang ulahkan ada bakal sudah membalum kayaknya. Ini contoh aja lah buhannya lah. Ini sambil bergayaan ya kita nah. Nah, mulai sini sampai ke sini nah tarang jalan pembakal bahari. Oh itu. Karena pimpinan itu apabila adil
Itu sab'atun yadhilluhumullah fi dhillih yauma la dhilla illa dhilluh, di antaranya imamun adilun. Ini rancak di kuya Guru Halil Bahari almarhum, Allah yarham ya Allah. Jasidin hendak ini Bang, hendak mendapatkan naungan khusus daripada Allah Ta'ala. Cuma perjalanannya wallahu alam ya ada urusan kita kan masing-masing. Nabi Muhammad diberi hadiah khusus yang berupa Isra wal Mi'raj, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ujar Allah dalam Al-Quran tadi, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankannya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jibril datang lawan Israfil, lalu dada Nabi dibelah. Cuma dibelahnya ini pakai nur, bukan pakai lading, nggak ada, nggak di rumah sakit tuh ada, pakai nur. Nah, pakai nur. Mungkin kecanggihan teknologi nam pakai laser tuh ngambil di sini kayaknya tuh, pelajarinya ya Allah. Laser tuh kan nur ya Allah. Ini ada pian laser aja, gugur durian. Cuma di Cina Bang masih kada sampai kemarin. Kayaknya tahun berapa kan datang tuh kali kemarin. Nah, nyior buah pakai laser aja, menebang pohon pakai laser aja, saking anunya tuh bahaya tuh. Mungkin anakan tanu kaum masjid lah aja, oh tarabah kaum masjid kan ya, maka hendak bang sih dan husnul khotimah. Allahu Akbar, bahaya laser kayak itu tuh bahaya, mungkin anakan mengikutinya. Atau tuha kelakuannya kayak anakan, nah banyak kalau orang kayak itu ini. Tuha umur cuma kelakuan kada sampurakan, makanya kakan-kakan. Di lain di sini kada ada insyaallah. Diperjalankan Nabi, dibelah dada Nabi, dibasuh lawan banyu jam-jam. Ini baju jam-jam ini pian adanya di Makkah aja, di sini kada ada. Sumbernya ini nah luar biasa benar. Sumbernya banyu jam-jam ini 24 jam disedot kada bakaringan. 24 jam disedot kada bakaringan. Ma'u jam-jam lima syuribalah sipa usuk min wa ta'amu tu'min. Ujar Nabi, banyu jam-jam ini adalah banyu nang beberkat, diniatakan jadi makanan kada lapar, diniatakan jadi obat sembuh penyakit. Apalagi di dalam Al-Quran itu ditambah lagi oleh Allah dalam ayat Al-Quran itu, wa man dakhalahu kana amina. Barang siapa masuk Masjidil Haram ini diberikan aman. Aman dari penyakit, aman dari masalah, aman dari segala-galanya. Diberi aman, orang garing jadi sembuh. Makanya bila ada nang garing, bobo umrah aja banyak-banyak minum jam-jam nah. Cirinya orang beriman wajah Nabi lawan orang munafik itu ketika orang beriman itu minum jam-jam, pinya sampai bagah parut. Wah, sampai bagah parut. Dan cirinya orang munafik minumnya itu sedikit, karena banyu jam-jam itu model mungkal, tahu mungkal lah pian. Tahu bahasa sini apa mungkal gitu. Model ada lamak-lamaknya sedikit. Nah itu banyu jam-jam sehat. Makanya bila ada yang garing-garing tuh bawa ke sana, insya Allah sehat. Banyak-banyak jam-jam minum nah sampai bagah parut. Nasi di hotel usah dimakan lagi. Ini keberkahan banyu jam-jam, sehingga dibasuh dada Nabi itu dengan banyu jam-jam, dengan banyu paling mulia di muka bumi. Tapi ada yang lebih mulia daripada itu. Banyu apa? Banyu yang mengalir lewat sela-sela jarinya Rasulullah. Cuma ini kita kadang merasakan, sahabat merasakan bahari. Itu keutamaan sahabat. Minum banyu yang bersumber dari darah daging Rasulullah. Iya kah? Minum banyu daripada yang bersumber dari sela-sela jari Rasulullah nah di anak sidin hibak ember. Ada yang membawa ke rumah, ada yang gasan bermasak, ada yang gasan bertatapas, bersumber terus nih. Siapa yang menyaksikan? Sahabat. Khairul quruni qarni summal ladzina yalunahu summal ladzina yalunahu. Makanya ujar Nabi paling bagusnya masa di masa aku. Padahal di masa Nabi itu amun guring biar di atas tikar nang handai yang kurma itu aja. Nabi bila guring berabah nih bebakas belakang. Motor kadada di zaman Nabi, pesawat kadada di zaman Nabi, AC kadada, kipas kadada. Cuma sidin sambat paling baiknya masa di masa aku hidup. Kenapa? Hati itu nah gembiranya luar biasa.
Inya ukuran kita hidup ini bukan pada materi, tapi pada hati kita tuh. Nah, senangkah kadakah, puaskah kadakah, qanaahkah kadakah, gembirakah kadakah, itu ukurannya. Sahabat hiburannya melihat Rasulullah, luar biasa benar, nikmatnya, bungasnya, indahnya. Yaitu tadi, sampai-sampai merasakan banyu yang bersumber daripada darah daging Rasulullah. Ini banyu paling mulia, hatta Talaga Kausar kalah dapat yang ini. Talaga Kausar, inna a'tainakal kausar, wahai Rasulullah pian ulun bari ujar Allah Talaga Kausar. Orang-orang beriman karena Rasulullah mencibukakan banyu Talaga Kausar, imbah tuntung melewati titian siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itulah titian siratal mustaqim, di bawahnya neraka jahanam, bila nyata dingsir gugur langsung hangit awak, imbah tuntung siratal mustaqim, di situ Talaga Kausar, minum hanya masuk surga. Jadi orang di surga itu makan minum untuk bernikmat-nikmat, bukan karena lapar kada, bukan karena haus kada, cuma untuk bernikmat-nikmat. Jam kananakan kan tuntung makan di rumah paman pentol bagi ya, mak nukar pentol mak, ay maka sudah makan nong, makan nikam sudah banyak 2 piring tadi bertambah mama lihat, anu nyaman lah, lapar lainnya kada untuk bernikmat-nikmat makan itu nah. Adalah di surga kayak pentol, banyak untungnya bahambur, hendak nang ganal kah, hendak nang halus kah, hendak nang jumbo kah, mala ainun ra'at, wala udunun samiat, wala khatara ala qalbin bashar. Surga, mudahan kita masuk surga barangkali berkat menta'zimkan, memperingati peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah SAW. Ada gampangan, to kumpul di dunia, to kumpul di akhirat lawan Rasulullah. Sahabat duduk lawan Nabi, iya kah? Kita duduk lawan keturunan Nabi, lawan ulama. Di sana terkumpul juga. Man jalasal ulama faka'anna majalasani, wa man jalasani faka'anna majalasallah, wa man jalasallah ajlasul adkhallahul jannah. Ujar Nabi, barang siapa duduk lawan ulama seakan-akan duduk lawan aku. Bila duduk lawan aku seakan-akan duduk lawan Tuhan, seakan-akan dolah. Siapa duduk lawan Tuhan dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Ini luar biasa benar. Limbah itu hanya Rasulullah itu dibelah dadanya, diisi hikmah, diisi ilmu. Wajib beratan sudah kisahnya ya Allah. Wa ma akhrajal amlaqu min qalbihi ada walakinnahum zaduhum tuhuran ala tuhurin. Ujar sahibul maulid Habib Ali Habsyi, tidaklah bubuhan malaikat itu membelah dada Nabi itu dengan kalimat membasuh itu bukan berarti mereka ini mengeluarkan kotoran. Kalau pang hati Nabi ada nang rigat, kada berasih hati Nabi, berasih. Walakinnahum zaduhum tuhran ala tuhrin. Cuma sidin hendak menambahkan bersih di atas nang bersih. Sudah berasih supaya tambah berasih lagi. Sudah kuat ditambahi kuat lagi. Nang ribuan haji-haji itulah yang sugi-sugi itu. Je kenapa pian anu berusaha aja lagi anu menambang lah, bangun rokok lah, maka pian sugih sudah. Udah sidin supaya aku tambah sugih. Kada ada ampihnya manusia ya kan. Isdat hanya ampihnya. Nah, aman isdat aman nang masih bihinak aja. Dia di atas tilam, anu nak tagihakan utang abah lawan anu itu na belum bayar. Nang si Anung itu belum bayar juga, tagihakan maka di atas tilam sudah. Seharusnya berzikir aja la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu. Tapi aman orang sugih itu lah. Tahu di sini ada kanang sugih ada tahu jualan. Bila ada datang muha-muhanya ini, menderata aja tuh. Menderata aja ya. Nah, orang sugih itu ada, menada orang sugih. Orang sugih ini bagus ke pengajian, bagus wadah habaib, bagus kepada nang majelis ilmu, begitu nah. Beberkat jam haji kiot haji ijai itu nah. Kenapa jadi sugihnya naik terus? Inya ada tuan guru nang diikuti sidin. Bila ada tuan guru nang diikuti sidin, nang guru ini mah aturakan pian kajian jakatnya keluarakan satu tahun. Bila kada disiksa Tuhan pian di neraka, aku nak kada takutan aku dikeluarkan sidin jakatnya. Ini jakat sudah keluar. Nah pian amun ada bubuhan habaib, bubuhan orang fakir miskin hendak minta bari balain, bari sidin balain. Makanya kesugihan sidin tuh naik terus.
mau umrahkan orang, ya mahajiakan orang. Ada bisa juga kan ulun dihajiakan sidin, diumrahkan sidin. Ini guru PI pipe nang rancak 3 kalian guru PI. Gawar di belakang nyambat guru PI. Itu rancak ta termasuk nang membantu lon pondok guru PI. Allah yarham. Sehingga kesugihan sidin tuh naik terus. Kenapa? Inya berberkat. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuh, ujar Allah. Apabila ikam mensedekahkan sebagian harta ikam, kada beratan, kada sedikit aja, sedikit, Allah nang mengganti jauh lebih banyak, jauh lebih berkat daripada itu. Buan haji-hajian nih percaya yakin ya nang kada beampihan kesugihannya itu. Mati anaknya mewaris kesugihannya, mati anak cucunya pulang ada bahabisan. Nah, itu tuh dan kita sugih beratan, asal jangan sugih hutang aja ya kan. Sugih pikiran jangan juga. Nah sugih hati lah intinya, sugih hati, hidup dicukupakan. Di perjalanan Nabi kisahnya adalah dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Ujar Rasulullah, wahai Rasulullah, pian tunggang burak, pian tunggang burak. Burak nih ini kisahnya nah di kitabnya itu model nang mengalihkan lawan Nabi. Inya kada tahu nih siapa nang naik ini siapa. Ditagur oleh Jibril burak, ikam jangan bakal lakuan burak ay. Cuma di kitab kada datang tulisannya nang kayak itu. Ini bahasa ulun, nang ulun olah dalam bahasa ulun. Ikam jangan nang kayak itu burak ay. Ikam tahulah naik ini siapa? Ujar burak, siapa Jibril? Neng ini nang ikam merindukan orangnya waktu ikam di surga. Neng ini ngarannya nang bergendeng lawan Allah di mana-mana dalam surga. Di kubah surga ada, di pinggulu bidadari ada, di daun-daun surga ada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini orangnya Muhammad. Lalu supan naik borokna, lalu beranda. Lalu mempersilahkan kepada dia, ayo Rasulullah naik biar naik. Sebelah kanan malaikat Jibril, sebelah kiri malaikat Israfil. Patwalnya nih, patwal. Kayak tuan guru rajin ya Allah, hendak kemana ada Habib Hadramut datang be patwal. Aja. Nang jual durian kipik-kipik nah, untung ada terbalik. Ke pinggir. Patwal, cuma ada bisa patwal lalu sini ya lah. Mun ambulan geger rancak aja. Kepinggiran. Siapa patwalnya Rasulullah? Jibril sebelah kanan, Mikail sebelah kiri. Langsung terbang. Sampai ke mana? Sampai ke Thaibah. Wahai Rasulullah, singgah satu mat pian di sini, sembahyang pian di sini, inggih. Ayo burak turun burak. Ujar Jibril, atadri aina tusad anna salaita anifan. Ikam tahulah wahai Rasulullah di mana pian sembahyang tadi? La adri. Aku kada tahu. Pian tadi sembahyang di Thaibah. Pian kaina baalih kemari. Wayah ini kampung pian di Makkah. Kaina pian tahun dudi pindah kemari. Thaibah ini adalah Madinah. Thaibah ini adalah ngaran Rasulullah. Min asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'atani wa wahid, 201 ngaran Nabi di dalail, di antaranya Thaibah. Thaibah itu ngaran Nabi. Ada kalau orang menyair rajin, ya Thaibah ya dawal ayyana ustuqnali. Itu kisahnya ya Rasulullah mengiyo Rasulullah, karena Thaibah adalah ngaran Rasulullah. Mudahan kita beratan sampai ke Madinah menziarahi Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan kita bisa bermimpi sidin. Ini bila orang bisa mimpi Rasulullah, itu tiket masuk surga sudah. Dijaga bujur-bujur. Jangan sampai menjadi sombong, jangan sampai terjadi kekhilafan. Dijaga bujur-bujur. Itu tiket masuk surga, tiket husnul khatimah. Cuma perjalanan ini masih jauh kan, jangan terkecoh. Aku bisa bermimpi Rasulullah rasa aman aja udah, jangan, harus tetap dijaga. Nah itu tuh. Man ra'ani faqatral haqqa fa inna syaitan la yatamassalu bi. Ujar Nabi, bila orang termimpi aku maka itu benar. Sesungguhnya syaitan kada bisa menyerupa aku. Habib Ali Habsyi Sahibul Maulid, waktu Sidin jadi murid, guru Sidin namanya Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Sidin termimpi. Dalam tidur Sidin itu
rupa Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar ini mengatakan, ya Syekhi Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, uji Habib Ali Habsine, la ana Rasulullah, tidak wahai Ali, aku bukan Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, walakinni Rasulullah, tapi aku Rasulullah. Kada pian ni guru ulun, uji Habib Ali masih anu kan guru ulun pian ini, kada, aku Rasulullah. Bangun tidur, datanglah Habib Ali Habsing ini mengesahkan mimpi sidin itu kepada guru sidin nang bangan Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Beb, nah pale malam tadi ulun tak mimpi pian, cuma aja pian, kada, aku ni lain Hasan bin Saleh Al-Bahar, aku ini Rasulullah. Nang mana itu nang bujur? Wahai Ali, uji sidin ketahuilah, Rasulullah itu memakai rupaku sidin, dan itu adalah Rasulullah, tapi bukan aku. Nah ini Habib Ali bin Hasan, Habib Ali Hasan bin Saleh Al-Bahar, Habib Ali Habsi itu mimpi itu di dalam kalam sidin ada tuh kitabnya, dirupakan. Jago sekumpul bahari dalam pembacaan sidin, mana mulianya Rasulullah lawan Jibril? Tentu Rasulullah jawabannya. Mana tingginya pangkat Rasulullah lawan Jibril? Tentunya Rasulullah. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Seandainya tidak karena engkau wahai Rasulullah, dunia isinya ini nak ada ciptakan, termasuk ikam Jibril lainnya pahamannya enggak itu tak? Limbah itu ujago sekumpul bahari Jibril apabila datang membawakan wahyu kepada Rasulullah itu menyerupa sahabat nangarannya Dihyah Al-Kalabi. Ada sahabat bungas bana sahabat itu datang kepada Rasulullah, mewahyukan, mengajarkan kepada Rasulullah akan ilmu-ilmu agama, menyampukakan lintuhutnya, ya, fa'asnada rukbataihi ila rukbataihi. Nang kayak kita nih nah, ada orang kada dikenal datang ke hadapan menyampukakan lintuhut pada lintuhut. Sahabat bingung, Umar tambah bingung. Wah ngajar banget naruh Umar nang ini, siapa nang ini? Atau dibahasa. Cuma sahabat ini kagum, karena orang ini hebat, wibawa luar biasa. Pas nada rukbataihi ila rukbataihi wa wada kafaihi ila fakhidaihi. Mandakna sudah bersampuk nah ini pulang lawan Rasulullah. Tambah bingung sahabat. Umar nah jaleng aja mah Umar ini. Ya jagawan Umar tuh biar. Ada kan ngaran Umar di sini. Jadi bagus ngaran anak tuh Umar. Ulun hendak mengarani anak nang ketiga Umar. Uja bin ulun jangan, karena ulun anak bisa lakian 3 kan. Pertama Muhammad, yang kedua Abu Bakar. Dikira anak ketiga ini bebinian, sekalinya lalakian, bapaler lalakian ya Allah. Ujar ulun ngarani Umar, jadi ulun jangan. Ulun pikir-pikir bujur juga jangan Umar. Karena amun Umar, karena Utsman pulang keluar, amun Utsman Ali pulang keluaran, banyak kan sudah, anu aja langsung loncat aja sudah. Kada jadi ya Umar, bagus ngaran Umar. Habib Umar bin Hafid, ulama besar kan. Habib Umar bin Abdurrahman Attas, Sahih Baratif Attas, nah itu. Nak datang cucu sidin nggak enak. Dilajarakan oleh Jibril, dihadisakan. Jadi Jibril ini bertakun lawan Rasulullah. Uji Jibril, ya Rasulullah, mal Islam? Uji Nabi, antas hada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahajjal bait in istata'ta ilaihi sabila. Sadaqta. Tambah bingung sahabat. Ini orang bertakun cuma membujurakan. Mal iman? Apa itu iman? Dijawab pulang oleh nang Rasulullah. Sadaqta. Mata sa'ah, apabila kiamat? Mal mas'ulu anha bi alamin as-sa'il. Tidaklah nang ditakoni aku aja Rasulullah lawan ikam nang bertakon sama-sama kada tahu. Ma amaratuha, apa tanda-tandanya? Disambatakan Nabi. Bingung sahabat. Bulik kae, sudah nih bulik. 4 lalu lah buhannya lau, 4 lalu keluar. Hilang. Umar bingung. Ditagur Nabi, Umar, atad dari manisail, tahu lah ikam siapa nang tadi itu? Allah wa rasuluhu a'lam, Tuhan aja nang tahu.
Fa innahu Jibrilu atakum yu'allimu dinakum. Itu tadi malah adalah Jibril nang menyerupa dengan rupa sahabat nang kada dikenal yang gitu elok. Wah, Jibril kah bah maka tahun mulai tadi Jibril ulun minta baju lawan sidin. Ulun hendak selfie lawan sidin nah. Ulun hendak minta doa. Ulun ilun. Cuma Rasulullah kada mau. Amun dipadahakan Nabi, buhan sahabat-sahabat kok. Ini tahu lah kan di hadapan ini siapa? Ada tahu. Ini Jibril. Kipoh Jibril nah diselamani orang bolak-balik tangan. Kalau pina kasih laho tangan sidin, makanya dipadahakan Nabi. Minta banyu kada ketiupan ya kah? Minta ikut tiakan tasbih, begambar. Bril begambar lo Bril. Ada. Nah, jadi itu rahasia Rasulullah SAW. Rahasiakan lo. Hilang orangnya hanya padahakan. Itu cara mainnya. Enggak ada kasih laho tangan Jibril nah. Diragap orang kiri kanan bah. Pada kegampangan biar. Maka nang harum awak nang meragap ini amun bau masam datang di kampung misalnya. Tambahnya ujung cerita sampailah baginda Rasul ke mana? Ke Palestina. Sembahyang di situ. Limbah tuntung sembahyang datang Jibril membawa banyu putih, banyu susu, banyu bir, arak, banyu madu, 4 minuman disorong. Kopi kadada masih, teh kadada juga karena pabriknya belum diulah. Dipilih Nabi susu, ikhtar fitrah ya Rasulullah, pian pilih nang suci wa ya Rasulullah. Mulai situlah dari Palestina ini Nabi dinaikkan sampai ke langit pertama pas tafsah Jibril. Faqala man ana Jibril, man ma'aka ma'i Muhammad, hal qad bu'isa ilaih, na'am qad bu'isa ilaih. Disambut oleh Datu Adam dan para penduduk langit pertama. Marhaban bi ibni saleh wan nabi saleh. Selamat datang wahai nabi yang saleh dan keturunanku yang saleh. Bekesahan Nabi. Lawan Nabi Adam. Dilihat Nabi Datu Adam itu tatkala sidin cangang ke kanan himbong tertawa. Waya-waya cangang ke kiri pulang Nabi Adam menangis sidin. Ditanyakan kenapa? Biar nang itu wahai Datu. Datu kenapa biar nang itu? Ketahuilah wajah sidin bila aku cangang ke kanan aku melihat keturunanku di dalam kenikmatan daripada ahli surga. Dilihat ke kiri pulang aku melihat keturunanku nang lain ada orang-orang nang kafir dan munafik disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjang kisah. Naik pulang Nabi ke langit kedua bertemu lawan Nabi Isa. Sampai lapisan langit nang ketujuh habis ditembus Nabi. Ujar ulama bahwasanya perjalanan secara akal sehat dari langit pertama ke langit kedua, dari bumi ke langit pertama, dan setiap lapisan itu perjalanan 500 tahun. Makanya kededa manusia yang sampai ke sana. Kenapa jadi kededa sampai? Karena harus 500 tahun. Nang astronot nang Amerika itu nah kededa nang sampai. Makanya sampai ke sana bertemu lawan Nabi Adam. Nya kada sampai. Jauh 500 tahun perjalanan. Jadi hakikatnya umur Nabi hakikatnya lebih daripada 3.500 tahun. Cocok aja sidin berdahulu masuk surga lawan umat sidin. Kita nih umat sidin masuk surga berdahulu pada umat-umat yang lain. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan berkat sepaling baiknya Rasul kita sepaling baiknya umat. Nang dipandang itu adalah nabinya, bukan kitanya. Kelakuan membalak, kedua kelakuan kada sampuraka, iya kah? Beribadah koler, bersedekah koler, ke pengajian koler. Tapi Allah pandang nabinya ini siapa? Sama guru sekumpul bahari. Ada Habib hendak belang, kelakuan bina kada sononoha. Sidin kada memandang Habibnya ini, memandang datunya Rasulullah. Nah ini. Iyalah, makanya makom Datu sekumpul ini diangkat oleh Allah Ta'ala karena berkat sidin habaib ini jadi mulia di tanah Banjar ini. Makanya banyak Habib Jawa kemarian mencari. Kenapa? Di sini bagus surah orangnya. Ujar Habib Hadramaut pian bisa ulun ke motor. Makanya aku nih lah kada kurang ajar lawan ahli tarif, pasti aku padahakan orang Banjar ini terbagus pada ahli tarif. Kenapa? Cinta lawan ulama, cinta lawan habaibnya itu luar biasa. Lihat di Habib Hadramaut datang kemarin nang kaya babian. Motornya Alphard kada mau Avanza. Pasti nang bagus. Dicariakan hotel atau rumah nang paling hebat.
hendak dibiniakan anak apalagi kayak raja bujur ya kah. Kada usah Habib Hadramaut, Habib Jawa gin kemari. Makanya banyak bubuhannya bebinian kemari kan. Lahan basah tadi. Berkat siapa habaib mulia? Di antaranya berkat guru kita Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Di antara karamat guru sekumpul nang ini nang kada ada di kitab, nah. Para haulan tadi banyak orang bahajat hendak memakani jamaah haul ya kah? Di mana-mana itu sudah maklum aja. Bubuhan tambela majelis ulun haul beberapa hari lagi hendak dilaksanakan. Bingung kada ada duit. Orang kan sapi, kambing, ayam, mintalo, bingung di mana. Niat mencari iwak ke sungai, bukannya ke sungai, hanya di pinggir sungai, iwaknya curuncuman sudah. Iwaknya nih nang di tengah riamnya tuh, ke pinggirannya. Nah, mau dibesarahnya tuh tangkap ulun ya, biasan haulabah guru, tangkap ulun, biasan makan gratis. Jadi iwak nang ini panangnya di pinggir sungai ini, di pinggir sungai curuncuman tinggal tangkap ya, jangan kayak menangkap batu aja kayak menangkap batu. Sakarung hibak ambil karung pulang, tangkap pulang. 2 karung, 3 karung, 4 karung, kelebihan gara bawa balik. Habis haul adalah nang kayak itu. Dah intaha waktuhu. Habis kisahnya kada ada lagi, iwak kembali ke tengah kada hendak lagi ditangkapi. Karena iwak tahu, amun wahini menangkapi aku dijualnya. Ada gratis ada dijualnya aku nih hendak itu daripada karamah al-alim al-alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani ini wakil ini bubuhan majelis kita yang ada di Tembela Bagesah. Kada usah biar nang res area yang ini bubuhan Islam orang Kristen gereja ya tuh res area di mana akalnya gereja di Banjarbaru tuh parak bremoknya tuh res area juga memakannya orang juga kemanusiaan jadinya. Islam lah orangnya kada kafir orangnya amun betatarusan nang itu neraka disiksa cuma inya kemanusiaan tadi umpat juga andil apalagi kita orang beriman orang namurid sidin mengaku ya cinta lawan sidin ini baru umatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam nang kayak apa Rasulnya karena bulan Mi'raj ini adalah bulan wafatnya guru sekumpul kan jadi sepenjadi aja kisahnya daripada menakib sidin lah. Jadi Habib ini bahari dikira Arab aja. Ulun lagi halus bahari tahun 80. Lagi nang kayak nang gamis coklat nah. Nang ya. Ada nang di belakang itu tuh ini kamu lain. Diam hai. Arab ya Arab dikira. Amun ini beb jahan luar biasa benar. Gue sekompol mangkat dibukakan sidin kitabnya. Dibacakan kitabnya masalah keutamaan Ahlul Bait Asyraful Mu'abbad li Ali Muhammad karangan Syekh Ismail bin Yusuf An-Nabhani bacakan sini hadis yang ini ayat yang ini dibuat sidin jamaah sidin maka tahu orang berataan tahu orang karena kemuliaan Ahlul Bait ini memang ada kan memang ada nah itu tuh makanya wadah kita di sini bubuhan imat dan grupnya kada masuk kenapa ya guru sekumpul udah tamengnya udah kawan wah ini melawan gue sombol ketulahan kan ketulahan lawan perguruan aman di Jawa mungkin kawa ya kan belawan di Jawa lawan Jawa di Jawa belawannya batu kesaktian aja batu kesaktian pada kita sini alhamdulillah mudahan tak kumpul lawan Rasulullah kita dalam surga naik lagi ke Baitul Ma'mur naik lagi ke Sidratil Muntaha nang akhirnya sampai ke Mustawa Rasulullah SAW dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala dan Rasulullah menyaksikan dengan mata kepala akan bungasnya Tuhan nang kayak apa akan eloknya Tuhan nang kayak apa laisa kamisli syai'un wa huwa sami'ul basir wa mukhalafatuhu lil hawadis nang kada ko digesakan lawan muntung maha indah maha harum maha nyaman dipandang maha terpuji maha menyenangkan maha menenangkan yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat Nabi kita melihat lalu sidin mengucapkan kata-kata salam sidin at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah segala kehormatan dan puji-pujian ya Allah ampun pian pujian Nabi nih lawan Tuhan dijawab oleh Allah Ta'ala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh
keberkatan dan kesentosan ampun pian wahai Nabi Muhammad. Dijawab lagi oleh Nabi, karena keganangan kita umatnya. Ada hendaknya mensorangan Nabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Kesejahteraan, kenyamanan, keberkatan, gasan kami dan orang-orang soleh daripada umat kami, ujar Nabi. Jibril di luar menyahut, kan boleh masuk nyawa Jibril ya ujar Tuhan. Ujar Rasulullah, Jibril pian mulai Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, langit pertama sampai ke 7, Baitul Ma'mur sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke Mustawan yang ini pian 4 jua naik menghadap Tuhan. Kada wahai Rasulullah, kada ada izin. Seandainya ulun melangkah 1 langkah pun lah taraktu, pasti ulun terbakar. Karena ujar Tuhan, ikam di luar aja Jibril, kada boleh masuk. Aku hendak berdeduaan aja lawan kekasihku. Orang berpacaran tuh mau lah ketiga, ada mau berdeduaan aja nang asik. Bejajapayan nah baharan ya Allah. Orang hendak kawin tuh mau lah, tonton aku jangan mau Pak. Ini Allah Ta'ala Rasulullah hendak berdeduaan aja. Ciptaan sidin nang luar biasa bagusnya Rasulullah ini. Nang akhirnya nang apa? Nang akhirnya ujar Jibril, kada boleh masuk tadi, wani melangkah akan terbakar. Lah taraktu, lamnya lam taukid pasti terbakar. Cuma sidin mendengar, menyaksikan mulai mahara lawang tuh nah. Mulai itu mulai pelataran tuh kada boleh masuk buan Jibril tuh nang pelataran tuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Uji Jibril lawan malaikat lain menyaksikan diandak Allah sembahyang ini dalam tahiyat. Iya kan? Makanya orang sembahyang ada bertahiyat kada sah sembahyangnya. Jadi kakak asik, ya Tuhan kada sah bertahiyat aja. As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang beriman. Ya, nang kaya karena bacaan mi'raj, kejadian mi'raj dibuat Allah dalam sembahyang. Ini khusus untuk umat Nabi Muhammad SAW. Diwahyukan, dipardukan sembahyang 50, nang akhirnya jadi 5. Sehingga Nabi menyatakan dalam hadisnya, ara'aitum law anna nahara bi babi ahadikum yaktasilu fi khamsal marat hal yabqa min daranihi syai'? Qalu la yabqa min daranihi syai'. Qala fakadzalika masalu salawatil khams la yabqa min daranihi syai'. Ujar Nabi, sahabat-sahabatku, umpama kata di muhara lawang ikam itu ada sungai, dan di sungai itu bubuhan ikam mandi 5 kali sehari, kadang 2 kali sehari, kadang 5 kali sehari mandi di situ. Kira-kira awaknya rigat lah nang mandi 5 kali tadi. Ujar sahabat, kada wahai Rasulullah. Ujar Nabi, itu umpama aja, umpama. Padahal di Arab, di Makkah ada sungai. Artinya Nabi tahu akan datang satu masa kaina banyak umat-umat sidin nang mahabbah cinta lawan sidin, nang beiman lawan sidin. Rumahnya nang ini di pinggir sungai. Ini di seberang langgar sungai, kalau di belakang bukan lawang sungai. Ini Nabi kasapnya luar biasa. Guru sekumpul aja kasap. Ini Nabi alahan pada kasap lagi, nang di neraka dilihat sidin, nang di surga dilihat sidin, apalagi nang di dunia aja. Jadi ara'aitumnya Nabi ini adalah berandai-andai, berkias-kias, padahal sidin melihat akan datang satu masa nang mana umatku ini banyak rumahnya di pinggir sungai. Ya kan? Contoh di belakang kita nih, Kampung Melayu, Pakauman, ya kan? Tunggul Lirang, Basireh, Sungai Batang, Sungai Rangas, sungai-sungai. Di mana rumah orang? Di pinggir sungai. Bila buka lawang sungai, betetapas di situ, mandi di situ, bobo di situ, gesen sembahyang. Kan? 5 kali sehari lah buahnya itu mandi. Ada 2 kali aja. Menurut 5 kali itu terlalu benar. Itu kiasan Nabi aja. Itulah ujar Nabi, perumpamaan sembahyang 5 waktu. Bila kalian kerjakan, dosa kadada barasih. Pakadzalika masalu salawatil khamsi la yabqa min darani syai'. Itulah perumpamaan orang yang mengerjakan, melaksanakan sembahyang 5 waktu itu, dosa kadada lagi di awak, mati masuk surga. Dan kita masuk surga berarti. Pian hendak mati husnul khatimah lah, sahute.
Handaklah mati husnul khatimah. Hendak mati husnul khatimah. Hendak mati husnul khatimah. Amalkan. Ujar Nabi. Ini amalan dari Nabi. Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin lam yamna'hum min dukhulil jannah illa an yamut. Barang siapa ujar Nabi membaca ayat Al-Kursi sekali imbah tuntung sembahyang 5 waktu syaratnya. Artinya harus sembahyang Pak. Ya kah nang tadinya maghrib isya aja subuh kada subuh buati mbah acara nang ngene nang biasanya maghrib aja sebuting juhur asar kada betaubat lawan Tuhan kalimanya sembahyang limbah tuntung baca ayat kursi sekali. Ujar Nabi kadada nang mahalangi nyiinya lawan masuk surga kecuali mati surga langsung. Nabi nang nyambat la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bila imam tuh kada membaca lah ayat kursi baca sorangan sambil berjalan nggak ada apa-apa. Ayat kursi banyak, ayat kursi ini manfaatnya. Amun bukan tenaga dalam bahari ya Allah tenaga dalam. Ini tenaga dalam nggak ada payu lagi dapatnya nang kendaraan, mobil, HP, iPhone, apa macam-macam ada payu lagi nang bukan kesaktian itu. Ini kesaktiannya kebanyakan duit. Nah itu tak kebanyakan duit, kepintaran mencari duit. Asar kan sudah. Ini berapa jam? Berapa menit tadi asar? Hah? Sudah lah. Kita mana jambian aja. Kita ke 5 kah? Kita ke sini kah? Kemana? Mati kan jamnya nih? Tempat lagi lah. Ada mati gak ada hidup aja. Han, Rasulullah memberikan amalan lawan kita. Pian amalakan ayat kursi ini bila tuntung sembahyang. Bila tuntung sembahyang baca ayat kursi. Nah kayak ulun tola bila buwirid, rajin bila buwirid. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Itu hadis lah. Ujian Nabi bila ikam tuntung sembahyang baca istighfar 3 kali. Hendak berkuhiyak kah, hendak gamat kah terserah 3 kali. Imbah itu ikam sambat ujian Nabi, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannataka daras salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali ikram. Hadis ini hadis. Allahumma ya Allah antas salam, pianlah maha penyelamat, wa minkas salam, dari pian keselamatan, tabarakta rabbana, maha berberkat pian wahai Tuhan kami, maka berikanlah kami keselamatan dan masukkan kami ke dalam surga nang penuh keselamatan, wa adkhilna jannataka daras salam. Baca itu ujian Nabi. Imbah itu baca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Baca Allahumma a'inni, bukan inilah. Bukan ini, ada bagian yang baca wirid aja anu ilmu dadangaran aja, ilmu ujar. Ngarannya genjar, namun dalam nahwu jarnya apa? Di mana harakatnya domah kah, marfu kah? Kasrah. Kasrah di mana andakannya? Di bawah, artinya lemah. Di bawah. Ini ada satu nang di bawah nang nyaman. Apakah itu? Tahu lah biar. Bila di bawah nyaman, tahu lah kayak. Apakah itu? Jawab seorang aja kan ya Allah. Tahu lah, mentahu pada pentol. Kada tahu. Hah? Apa? Pentol. Apa hikam tuh? Nala bila hendak gorengan, nah tuh nyaman di bawah ada. Iya kah? Itu jenang nyaman, berpahala juga tapi ya. Malam Jumat, kayak membunuh orang 70 kafir, itu aja nang nyaman di bawah. Nah, neng ini jar itu harakatnya kasrah di bawah. Mararto bijaidun, bujurlah, salah. Mararto bijaidan, bujurlah, salah. Mararto bijaidin, kenapa? Karena majrur di bawah, jar aja. Jadi ilmu itu harus jangan jar, harus anu. Ujian Nabi lawan Mu'ad bin Jabal, ya Mu'ad, apabila ikam tuntung sembahyang 5 waktu, maka jangan sampai ikam kada membaca kalimat Allahumma a'inni ala dzikrika. Ya Allah tolongi ulun supaya nyaman berzikir lawan pian, wa syukrika, bisa bersyukur lawan pian, wa husni ibadatika, bagus beribadah lawan pian. Mbah itu baca tasbih 3 kali. Mbah itu baca ayat kursi, hanya doa. Itu nang ringkas wiridnya. Mun hendak panjang terserah.
panjangnya situ sampai ke mana Pak? Al-Baqarah nggak baca ya. Nah itu daripada wiritan Nabi imbah kita tuntung sembahyang. Nah husnul khatimah ujian Nabi baca ayat kursi tadi sekali. Lawan diantaranya juga min asbabi husnul khatimah, sebab orang mati husnul khatimah itu adalah selain membaca ayat al-kursi imbah tuntung sembahyang, inya bersalawat lawan Rasulullah 1000 kali sehari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. 1000 kali. Alfa sallallahu ala zainil wujud man sakan taiba wa khayyam fi zarut. Alfa sallallahu ala zainil wujud man sakan taiba wa khayyam fi zarut. 1000 kali bersalawat nang pernah berkemah di Jarut yaitu Rasulullah. Man shalla alayya alfa marratin lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Orang nang amalannya ujar Nabi berselawat lawan aku siang dan malam. Siang 500 misalnya, malam 500, 1 kali 24 jam, atau beisukan 50, sore 50, duduk di pelataran 100, menyanga iwak 100, hendak tulang ke padang 100, menurih gatah 200, jumlahnya 1000. Sehari semalam 1 kali 24 jam. Lam yamut hatta yarabat kada mati ujian Nabi kecuali bila roh sudah mulai ditarik melihat tempatnya di surga. Nah ini wadah hikam buuntungnya di surga, hadiah hikam bersalawat lawan Rasulullah kakasihku ya Tuhan. Ini min asbabi husnul khatimah, min jalbil husnul khatimah, daripada amalan-amalan yang supaya orang itu mau mati husnul khatimah. 1000 kali. Nah handap aja salawatnya, jangan panjang bebuihan untung biar. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa apabila jua tuntungnya. Amun salawat nah handap itu seberapa jam tuntung. 20 menit tuntung. Nah ini baca 1000 kali. Tampil masih ada umur nih. Umur kada berbau uji orang. Cuma mudahan kita panjang umur kaina matinya banyak amal sugi amal. Kau bahagia lu kau berumrah dulu hanya dimatikan Tuhan husnul khatimah. Ini daripada kisah Isra Mi'raj hari ini. Apa intisarinya? Sembahyang 5 waktu kita bujurakan, kita jaga bujur-bujur. Lawan apabila kita hendak sembahyang, ini mah hadang bank aja kita nih, uang bank asar udah intahal udah selesai dah. Mah hadang waktu apa gitu. Hidup aja lah jamnya nih ya mati dari semat lagi 5 menit lagi 5 daqaik. Al-baqi 5 daqaik. Ini panjang lah handap kamplok nah sama aja sudah dibuat dia tadi kecuali panitia nambahin begayaan bukan ya. Emang gak ada begaya kan ada rame kita ya kan senang rame-rame aja hidup nih ini kan. Nah kayak tadi makan durian sudah juga jualan dibungkusakan lain bipai kain aja. Kamu ingat panitia nggak ada tuh ada ya udah belilan ya kan. Ada kawan juga banyak makan durian biar hendak kayak banyak. Cuma umur sudah nang parak 50 ini parah baluman bang 50. Amuhan kayak Selawi aja bang ya kalah cuma itu bang kan orang bungas tuh udah senang kayak itu biar Allahumma sholli ala Muhammad. Berjaga ini makanan berjaga, jangan mantang-mantang rujuk berait ya kan jangan, sekedarnya aja. Khairul umuri awsatuha. Ujian Nabi paling bagus urusan nang sedang saja ya itu ya Allah Idrus lah mudahan nama Idrus kita sehat panjang umur. Jadi Habib Agil ini memerina ading abah ulun kakak ada Habib Idrus ini memerina sepupu ibu ulun berbagai kan nah jadi tombol ya himung mana ulun Habib Usman sepupu Habib sepupu. Nah itu terkumpul, namun ada Habib nih biar insya Allah kampung berberkat. Makanya durian berbuah terus di sini. Coba Midus balik pada sini, bisa ada mau lagi berbuah kira-kira aja bang lah. Ya kalau guru lah, maka ada gampang. Mulai zaman Dato Bahari, Dato Karamat Habib Ahmad. Ini tahu nang orang-orang tua. Dato Karamat tahu kalau pian kisahnya Dato Karamat. Dato Karamat ini ada orang carikan Bahari. Mungkin Habib Idrus kada bisa cuma dengar cucu si Den. Habib Idrus saya orang carikan, orang bisa diundang orang dicarikan di ujung dunia sana. Jauh perjalanan, jalan sakit banget.
Ada kai umur sidin 85 tahun. Ini 10 tahun nang silam. 10 tahun nang silam mungkin lebih. Nang ulun hanya datang di Hadramaut dahulu. Kai umur pian berapa? 85 parak. Orang sini asli, orang carikan. Adakah orang carikan? Ujarnya 85 bipai. Oh mintukah julon. Berarti julon ne tetamu laun Dato Karamat ne Habib Ahmad bin Abu Bakar Belpegih. Pian tahu lah laun Dato Karamat Habib Ahmad Belpegih. Tahu aku bipai tahu. Aku lagi bujang waktu itu lagi bujang bipai. Nah, pakai istimewaan sidin itu jadi digelar orang Habib Karamat kenapa? Oh gitu Habib naik takon kan. Amun sepengetahuan ulun bipai. Bahari itu ulun ada di rumah, ada di dalam rumah. Dalam rumah Habib Karamat ini lalu di jalan. Ulun mulai rumah tuh mencium bau harum. Baunya sidin nah. Wah ini harum awak sidin. Lucu Rasulullah ada gampangannya kan. Wa idza marra bi tariqin urifa annahu qad marra fi. Rasulullah apabila lewat di sebuah jalan, tahu bubuhan sahabat Rasulullah jalan di sini karena tercium bau harum. Cucunya minta juga. Ini fakta orang na ampun diri bagi sahlawan ulun. Sidin tu Dato ulun tiba ka mama. Oh ikam enggak. Sidin lancak bermalam di Kubuk ko aja, nang di daerah gunung-gunung situ. Sidin lancak bermalam di Kubuk ko bipai bahari ini kisah sidin. Jam di mana penyiapan sembarang tanah. Gara-gara sidin bisa istirahat lapah bahari berjalan aja kalau mulai mata pura ke gunung. Berjalan aja singgah sidin duduk di situ. Ada orang bahajat rupanya kabul bahari bakat Habib Karamat nih singgah di sini kabulakan hajat ulun bilanya kabul andak kain kuning sini kabul andak kain kuning. Kenapa? Batu dihormati karena batunya itu sidin duduk, sidin berzikir, sidin bebacaan, sidin bertafakur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana tempat Nabi, di situ diambil keberkatan. Cam Rasulullah nih contoh biar. Rasulullah ini manusia paling mulia. Nabi bahari jelas kalah sudah. Disuruh singgah di Tursina. Apa Tursina? Tursina ini bahari dilahirakannya Nabi Isa oleh Siti Maryam. Disuruh mengambil barakat. Wadahnya aja, wadah Siti Maryam melahirkan Nabi Isa. Disuruh sembahyang di situ mengambil barakat Nabi Muhammad. Padahal kurang berkat apa? Nabi Muhammad bikungan. Disinggahkan pulang imbah lanjut perjalanan di Baitul Laham. Di Baitul Laham tempat Nabi Isa dilahirkan. Tursina tadi tempat Nabi Musa bermunajat kepada Allah. Bahari Nabi Musa bisa munajat di sini singgah pian ya Rasulullah sembahyang. Hah? Itu sejarah nama kisah. Al-Qur'an nama kisah kada percaya murtad benar. Nabi nama kisah kada percaya Nabi murtad juga hukumnya. Jadi mengambil berkat itu Nabi nang melajari kita. Makanya ujar Al-Qur'an alladzi barakna haulah nang kami berkati di sekitarnya. Nah itu aja yang disampaikan lah. Muntaros ya kada habisnya ya sampai maghrib kada tuntuk. Lawan ulun uyuh juga sudah. Ini kan cukup aja sudah parut lapar sudah ya kalau belum makan tadi lah. Belum kira makan tadi ada Habib Idris sakanya duriannya dulu aja ya kada apa-apa bipai jurang ditabung dulu. Jadi nang tahan tak enak bol nanya nah ya lah bol. Nah itu aja tah, mudahan ada berkatnya beratan, mudahan ada hikmahnya beratan yang disampaikan. Mudah-mudahan kita terkumpulan Rasulullah di dalam surga. Mudah-mudahan hajat kita kabul beratan. Mudah-mudahan yang sakit disembuhkan. Mudah-mudahan yang belum umrah belum haji ke umrah ke haji, diluaskan rezeki kita, dimudahkan urusan kita, diwafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah hingga umur panjang, di husnul khuluqin wa afiyah, dan dijadikan kita, anak kita, bini kita, diri kita, orang-orang yang kita cintai daripada orang yang bisa menjaga sembahyang 5 waktu dengan baik dan benar. Dan mudah-mudahan apapun hajat kita dicapaikan dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentunya di bawah naungan ridhonya Allah, syafaatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal
inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.